Mae'n amser chwarae gwir neu gwirion. Dwi am roi ffaith i ti, ac mae rhaid i ti ddyfalu os yw e'n wir neu'n wirion. Gweidda gwir os ti'n meddwl bod e'n wir, ac os ti'n meddwl bod e'n wirion, gweidda gwirion. Barod? Ydw, dyna'r ffaith cyntaf i fi de. Reit. Ers talwm, roedden nhw'n addurno coed Nadolig gyda chnau a ffrwythau. Dim tinsel a'r peli bach na fel sydd yn ei nawr. Wel, nawr te, gyda fi weld. Achos wy'n cofio rhoi darnau o lo ar y goeden gyda ni, felly byddwn ni'n meddwl bod e'n gwirion! Mae e'n wir! Oh. Barod am y nesa? Ydw. Jingle bells, neu fel i ni'n nabod y gan, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, yn canu drwy y nos. Hei! Efe, dyna'r gan gynta i gael ei chwarae yn y gofod. Wel, wy'n cofio bod gyda Buzz Aldrin ar y daith gyntaf yna, lan i'r gofod, a wy'n siŵr mae rhywbeth arall ganon ni. Felly dwi am gweud gwirion! Wel, mae e'n ting-a-ling a gwir! Iawn, dyma'r ffaith olaf. Mae yna ddetectif enwog yng Ngwlad yr Ia o'r enw Min Sbei. Reit, wel, o'n i arfer cuddio pethau fideo bach yng nghanol y mince pies o'n i'n rhoi mas i bobl, felly dwi am gweud bod e'n wir! Wel, mae e'n wir! Hey! Ion. Gwirion! Ni'n dysgu rhywbeth newydd bob dydd. Nadolig llawer!